Норуот маастарын күнүн көрсө саха төрүт таҥастаах хаамыы акция быйыл интернет ситиминэн ыытыллар. Онон улуус кииннэригэр, нэһилиэктэргэ сахалыы таҥастаах дьон тоҕуоруһа мустар. Биһиги Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит Чөркөөх бөһүөлэгэр тиийэн акция кыттыылаахтарын көрүстүлэр. Розалия Филатова салайааччылаах Күбэйэ эбээлэр түмсүүлэрэ 2017 сылтан тэриллэн, сахалыы ылбаҕай ырыалары фольклор араас көрүҥүн толорон ыччакка тиэрдэллэр. Быйыл кыһын кинилэр биир дойдулаахтарыгар Дьокуускайга Саргылаана иистэнэр мастарыскыайга сахалыы кыһыҥҥы сон кэмпилиэгин тиктэрбиттэр. Биһи бу түмсүүгэ сылдьан сүрдээҕин сэргэхсийдибит, дьарыктанныбыт, наһаа күлэ-үөрэ көрсөбүт, көрсүһэр күммүтүн күүтэбит. Ол курдук элбэҕи биллибит, элбэх сири, ыһыахтары көрдүбүт, дьону, норуоту, дьон таҥаһын-сабын биллибит уонна сүрүн сыалбыт биһи бу нэһилиэкпит культурнай олоҕор туора кылааты киллэрдэрбит диэн, үүнэр көлүөнэҕэ саха үтүө үгэһин иҥэрдэрбит диэн сыаллаах-соруктаах бу биһи түмсүүбүт үлэлии-хамсыы турар. Далбар фольклор бөлөҕүн кыттыылаахтара сэлэлээн хаамыы бастакы кэккэтигэр туран дьиҥ төрүт үгэһи тутуһан тигиллибит таҥастарын көрдөрдүлэр. Бу норуот уус-уран оҥоһугун маастара Изольда Акимова Намҥа буолбут Олоҥхо ыһыаҕар кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт дьиҥ-чахчы киһи сөҕөр үлэлэрэ. Саха төрүт таҥаһын сайыннарыаҕын, бары маннык хаамыыга көхтөөхтүк кыттыаҕын, оччоҕуна биһиги кэнчээри ыччаттарбыт көрөннөр, ымсыыраннар, ийэлэрбит, аҕаларбыт, эдьиийдэрбит маннык таҥналлар эбит диэннэр өйдөрүгэр хатаннаҕына, инникитин даҕаны бу кэҥиэҕэ. Оттон алаһа иистэнньэҥ эбээлэр түмсүүлэрэ таҥастарын барытын бэйэлэрэ эт илиилэринэн тикпиттэр. 304 кырадаһыны аттаран кыбытыылаах тигэн улахан үлэни көрсүбүттэр. Алаһа эбээлэр түмсүүлэрэ бу 2020 сылга 15 сылбытын туолбуппут. Биһиги Чөркөөххө соҕотох иистэнньэннэр түмсүүлэрэ буолабыт. Инньэ гынан быллаана ыһылы эргиччи, кыһыннары-сайыннары үлэлиибит. Бэйэбитин холбуйааччы эдэр эбээлэри ыламмыт, бэйэбит ииспитигэр-күүспүтүгэр уһуйа-такайа сылдьабыт. Бу курдук Чөркөөх далбар хотуттара өбүгэбит таҥаһын-сабын үйэтитэр үлэ инники күөнүгэр сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Манан солуннары түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.